Tibo wartawan ka seorang pengusaha sukses, tigo pertanyaannyo. Pertanyaan pertamo, "Wahai Bapak," ya, "berapa umur Bapak?" Dijawab dek apak tadi, "Wahai anakku, umur saya sekitar 50 tahun." 50, ya. "Berapa anak Bapak?" "Anak saya satu orang." Pertanyaan ketiga, "Berapa aset Bapak, harta?" Dijawab dek apak tadi, "Paling banyak sekitar 5 miliar." Paling banyak, iyo. Bapak Ibu majelis ilmu rahimakumullah, apo kato pemuda tadi? "Pak, baa Apak mangicuah? Kenapa Bapak bohong? Saya tahu anak Bapak bukan satu orang. Saya tahu harta Bapak bukan sekitar 5 miliar. Dan saya tahu umur Bapak bukan 50." Apo jawab apak tadi? Dengan tersenyumnyo, "Wahai anakku, kau benar. Kalau dari segi umur, dalam pandangan duniawi, saya umur 63 tahun. Tetapi umur yang Allah berikan 63 tahun, yang baru saya berikan untuk Allah, beribadah kepada Allah, bernilai di mata Allah umur saya 50. 63 tahun umur ambo diagiah dek Allah, tapi nan umur sabanyak itu indak tapakai untuak baibadah doh. Siang malam habis dek karano dunia. Baru umur 50 tahun ambo gunokan untuak baibadah." Mako, ndak salah Allah, Bapak dan Ibu, bersumpah, "Wal 'asr," demi masa, demi waktu. Bersumpah, karano banyak awak yang manyia-nyiakan wakatu. Apakah itu anak mudo manyia-nyiakan waktu? Apakah itu orang tua yang manyia-nyiakan waktu? Bahkan ulama sekalipun ada yang manyia-nyiakan waktu. Maka ndak salah Allah, "Wal 'asr," demi masa. "Innal insana," sesungguhnya manusia, "lafi khusrin," dalam keadaan rugi. Rugi awak tu, Pak. Ustaznyo rugi. Pejabatnyo rugi. Rugi di mata Allah. Sia bana awak rugi di mata Allah. "Illal ladzina amanu," kecuali orang yang beriman, "wa amilus sholihat," beramal saleh, "wa tawasau bil haqq," mengingatkan untuk kebenaran, "wa tawasau bis sabr," mengingatkan tentang kesabaran. Ampek ikolah urang yang baruntuang di hadapan Allah, salabiahnyo rugi. Bapak Ibu majelis taklim, majelis ilmu rahimakumullah. Mari kito danga kaji rampuah ka dado, lah bara umua awak kini, dan lah bara umua awak nan baguno di hadapan Allah. Atau umur yang panjang diberi Allah hanya sekadar menumpuk dosa dan maksiat? Bisuak kelak datang di hari kiamat, "Wahai Yusuf, ikolah catatan engkau." Ha, dalam catatan iduik, ha, narkoba, mabuk-mabukan, berjudi, slot, dan lain sebagainya. Apakah itu yang akan dipertanggungjawabkan di hadapan Allah? Nerakalah tempat kita. Kata Rasulullah, "Khairun nas," sebaik-baik manusia, "man zada umruhu," orang yang diberi Allah umur panjang, "wa hasunal amalu," dan banyak amal kebaikan. Urang yang paling elok, manusia yang paling bagus, kata Rasulullah, manusia yang paling baik di antara yang baik, manusia yang diberi Allah umur yang panjang dan amal ibadahnya yang banyak. Mako dari itu, majelis ilmu kini ambo mangajak diri pribadi dan mangajak sidang jamaah Masjid Darussalam, mari kito gunakan sisa umur untuk berbakti dan beribadah kepada Allah. Karena itulah yang akan kita bawa pulang, Bapak dan Ibu. Akan umur ini dipertanyakan kepada Allah, kepada kita. Yusuf, umur 33, umur 50 tahun, untuk a ang gunoan? Akan ditanyo dek Allah. Assalamualaikum, Uti. Ikuti channel YouTube Ustadz Muhammad Yusuf Al Minangkabawi, tekan subscribe dan klik gambar lonceng. Jadi, malah, kalau itu jawab apak jadi. Tapi apak katokan anak apak surang. Padahal ambo tahu anak apak batigo. Baa mangko surang apak sampaian? Nan kato apak tadi dengan tersenyumnyo berkato, "Wahai pemuda, betul, secara lahiriah anak ambo tigo. Tetapi, anak nan manjadi semata wayang yang akan manjadi anak soleh-solehah, yang manjadi buah hati belahan jiwa, yang akan berguna dunia akhirat, satu orang." Satu orang? Iyo. Ma nyo? Tu nan imam tadi. Yang imam tadi, iyo. Salabiahnyo, ado nan sibuk jo slot, ado nan sibuk jo narkoba, ado nan sibuk jo bajudi. Nan surang ko lah yang anak ambo, yang anak soleh solehah, yang akan baguno dunia akhirat. Nan duo tu, dan kan di akhirat, di dunia sini guno doh. Bapak dan Ibu, bara anak awak. Sacaro lahiriah, sacaro batiniah, anak awak bara? Limo anak awak, lai ka baguno dunia akhirat di awak. Tigo anak awak, lai baguno katigo-tigonyo dunia akhirat. Atau yang akan manjerumuskan awak ka narako. Hati-hati. Mako, ndak salah Allah katakan dalam Quran surat At-Tahrim, "Ya ayyuhalladzina amanu, wahai orang-orang yang beriman, qu anfusakum, peliharalah dirimu, wa ahlikum, dan keluargamu." Siapa itu keluarga? Anak. Bagi suami, istri. "Wa ahlikum," kata Allah, "keluarga kamu, naro, dari api narako." Kini awak datang ka musajik, Bapak dan Ibu, sibuk dengan bersedekah, rajin baco Al-Quran, amuah pulo tahajud, tetapi anak awak terjerumus ke dalam narkoba, awak biarkan. Inyo sibuk main game, waktu solat tibo, awak biarkan. Bisuak awak datang manghadap Allah, "Wahai Allah, iko pahalo puaso ambo, iko pahalo sumbayang ambo, iko pahalo amal ibadah lainnyo." Ditimbang, banyak amal kebaikan awak daripado keburukan, Allah vonis kito masuak ka dalam sarugo. Barangkek awak sarugo. Salangkah duo langkah, tigo cukuik langkah nan ka tibo, datang anak dari balakang. "Ma, Pa, ambo pai." A kecek anak, "Ambo pai." A kato awak, "Angkau ditetapkan Allah narako, ndak bisa jamaah." "Kalau baitu, Ma, ambo ndak ikhlas Ama masuak sarugo lo. Ambo masuak narako, Ama supayo ambo." "Baa kalau itu?" kato awak. A kecek anak, "Dahulu Ama pai sumbayang, ambo main game di rumah, Ama diam sajo. Ndak Ama ajak. Dahulu Ama basadakah, ambo bajudi, ndak Ama tagah, Ama padiam. Dahulu Ama rajin mambaco Al-Quran, ambo sibuk dengan main HP, Ama biarkan. Kini ambo mintak keadilan, ya Allah, ambo mintak keadilan. Bukankah ambo ko titipan?" "Betul," kato Allah. "Ambo disia-siakan dek urang tuo ambo, hanyo sekadar mamentingkan dirinyo, pai nyo ka musajik, pai nyo ka surau, pai majlis taklim, pai nyo mandanga ceramah. Ambo ndak nyo ajak. Ambo kini mintak keadilan." "Betul," kato Allah, "betul," kato awak. A kecek Allah, "Mako dari itu engkau menyia-nyiakan amanah, amanah engkau sia-siakan, neraka tempatmu." Ah, dari awalnyo awak masuak sarugo, badantuang ka dalam narako jo anak. Itulah anak nan akan mancilakoi awak. Mako, Bapak dan Ibu, kembali kami mangajak. Ajak anak awak ka surau. Apolai awak lah ado kini remaja masjid. Gabung anak awak jo remaja masjid. Dahulu di zaman Nuh, di zaman Nabi Nuh alaihissalam, banjir bandang. Banjir bandang atu, banjir aia godang. Sia yang tenggelam? Anaknyo, ayahnyo Nabi, ayahnyo Rasul, anaknyo mati dek kapia. Bayangkan, awak bukan Rasul, awak bukan Nabi, bisa jadi labiah parah daripado itu. Dahulu banjir bandang, kini banjir narkoba, banjir judi, game online, slot, alai. Banyak macam tu. Banjir maksiat di zaman kini. Semakin canggih zaman, semakin modern pulo maksiat. Semakin modern zaman, semakin canggih pulo untuak babuek doso. Tingga di awak lai manibak jo manyisiah, bainggo jo babateh. Nak, ang ndak buliah itu. Nak, ang iko. Nak, ang harus kamari. Ajak ka surau, Pak. Gabungkan ka remaja masjid. Ustaz, lah kami ajak, ndak pulo nyo namuah, baa lai. Tugas awak adolah watawasau bil haq, manyampaikan kebenaran. Maajak urang kapado kebaikan, tamasuak kaluarga awak. Urusannyo tarimo indak, tasarah dinyo. Bisuak datangnyo manghadap Allah, "Ya Allah, batua itu gaek ambo, tapi katiko majelis taklim dalam wirid bulanan, ambo ndak dibawonyo doh." Ah, kecek awak, "Ya Allah, lai ambo ajaknyo, lai ambo suruahnyo gabuang ka remaja masjid, inyo yang ndak namuah." Lapeh tangguang jawab awak. Mako dari itu, tugas awak mangajak dan manyuruah. Lapeh dari itu, tasarah dinyo. Mako dari itu, Bapak dan Ibu, kato gaek tadi, iyo, anak ambo tigo, tapi ciek nan di mato Allah nyo, nan duo lai Allahu a'lam. Oh, jadilah, Pak. Kalau itu jawaban Apak, jadi. Tapi baa, Pak? Anu, nan katigo. Kato Apak, harato Apak sekitar 5 miliaran. Padahal Apak milioner, urang paliang kayo. Kalau nyo triliunan, wajar aset Apak, bukan untuk miliaran. Ah, nan kecek Apak tadi, nah, batua. Kalau sacaro lahiriah, memang pitih ambo triliunan. Ado di bank sinan, ado di bank itu, ado rekening sinan, ado rekening itu. Tapi, itu indak pitih ambo doh. Pitih sia? Pitih ahli waris kalau ambo mati. Ndak pitih ambo doh, pitih ahli waris. Mati ambo bisuak, ah, itu lah diparapian di anak-anak ambo tu. Nan pitih ambo, basadakah awak tadi 10.000 ka musajik, awak bangun musajik, awak basadakah, bainfak, bawakaf, bara banyak pitih, itulah nan pitih awak. Nan di bank ndak pitih awak doh. Ateh namo awak, iyo. Punyo awak, alun tantu. Sia nan punyo? Nan pasti ahli waris. Itu nan pasti itu. Mako, Bapak, dan mohon maaf, ado pitih, saketek bali cincin, saketek bali cincin, saketek bali galuang, bali galang. Mati awak bisuak, sudah awak bali kan? Ah, kecek laki, salasai. Tapi nyo buka yo. Lain nyo manangih, tapi nan jari ko nyo buka yo. Ah, mama tinggal, yo. Nan jari ko lain yo, wai. Manangih lain tu. Ado rasaki, Pak Pangurus, awak mambangun musajik sudah lai ko, 1 juta untuak musajik pambangunan. Tu nan 1 juta tu lah untuak awak. Nan ka awak bawa pulang. Mari, danga kaji rangkuah ka dado, lah bara pitih awak sabananyo di akhirat. Mako, ndak salah kato gaek tadi tu. Mah batua, kalau aset ambo triliunan, tapi nan triliunan tadi tu indak untuak ambo doh. Aloto tu untuak ambo lai. Mati ambo bisuak tu untuak sia? Ahli waris. Nan pitih ambo nan ma? Nan ambo sadakohkan tadi, nan ambo infakkan, nan ambo wakafkan, itulah pitih ambo. Nah, jadi, mari, jan barek awak untuak basodakoh. Kok ado sumbangan biko untuak wirid, untuak Maulid Nabi, tibo datang biko remaja masjid ka rumah. "Mak, Dek, assalamualaikum. Ko ako, iko bantuan awak mangumpua dana untuak manduo baleh, untuak Maulid Nabi, untuak wirid." Eh, lah tibo deh, awak payah untuak pitih. Jan. Sambuik dengan senang, alhamdulillah, awak manabuang tu akhirat. Ko nak bara? 5 ribu, dek, indak, 50. Ha, itu dah. Nah, bara, Tek? 50. Baik, itu je lah. Bapak Ibu majelis ilmu rahimakumullah, tigo nasihat tadi untuak awak bawa pulang. Bisa jadi gaek tadi awak nan dicaritoannyo. Demikian, jikok dirantang namo panjang, elok diputa namo singkek, singkek sekadar ka paguno. Kalilawa di Pulau Rimbang, anak ruso mati tadabiah, nan kok gawa tolong ditimbang, nan kok doso